présenter la Breitling Jet Team. The number one meeting is about to start. Et voilà la démonstration de la Breitling Jet Team 2019. Nous sommes partis pour un looping. This is the road. There are two parts to the Breitling Jet Team. The first part is called Ribbon. The 6 aircraft will fly together in an elegant ballet with smooth loops and rocks. The 6 aircraft fly with just 3 meters from each other. Genre leur combien le numéro est sur leur... Ouais, avec les lumières là qui La première partie de notre démonstration s'appelle les avions sont en train de voler à 3 mètres de l'un de l'autre avec quelques barres. C'est ce qu'on appelle le ballon. Have a look at the formation and the figures the wingman position change to show you a new formation design. From the Avenger to the Callisto formation during the climb. Each formation is named after a famous collection of Breitling chronographs, like Avenger, Callisto, Chronomats, and Blackbird. Nous volons depuis le début de la patrouille sur le L-39 Albatros. C'est un avion avec 2 sièges et un seul moteur. We have launched since the beginning of the famous Czech Aero Jet. Cet avion est capable de voler à 900 km/h et capable d'absorber léger. And ladies and gentlemen, in front of you, this is the Blackbird formation. Mesdames et messieurs, c'est la formation Blackbird.
can find more information on the information. Mesdames et messieurs, la première partie, première minute de la première partie de la Ladies and gentlemen, coming from your right. Season flying in the Patrouille de France. Breitling Jet Team. Computing with the wind from la vitesse de rapprochement est aux alentours de 10 km/h. For you the sky is magic in 70. Dans plein de patrouilles militaires. Ladies and gentlemen, coming from your right, this is the Breitling Jet Team initiating Apache Road. The two solos, the number 4 and the number 6, in a series of towers in a line and down. Nous avons une tête sur notre droite, quelques têtes sur notre gauche. C'est le Pac-Man. Ladies and gentlemen, we have 2 jets from the right, 4 jets from the left. This is the Pac-Man. Albatros and auto unit sold.
coming from your right. This is the solo display pilot in back. For a good ride. After a hard turn left, the number 4 will come back for a hesitation roll. Après un virage à gauche, le numéro 4 de la Breitling Jet Team, son nom est Douki, et va faire des tonneaux à facettes. Ladies and gentlemen, the Breitling Jet Team 2018 finished Banana Pass. Ladies and gentlemen, on your right, Kleine is back for a rapid. La vitesse de son avion est de... What a way to end the Airshow, everyone. Did you have a good time? We got some people here. Where are you guys from? Italy? Oh, you guys are coming from so far. Where are you from? Yay! What was your favorite part? I guess it was. You hear that, Alex? It was the Breitling Jet Team. Folks, it was a great way to end the day. Thank you. We zijn altijd blij, ik toch in ieder geval dat ik kan tegenwoordig 10.000 mensen in plaats van 500, dat is altijd plezierig. Ik wens je allen een behouden thuiskomst. Wees voorzichtig, wees geduldig ook, ik ben zeer